kadokave neli channel kelangver rat don aphan jasemet pet pini abangke nanglitum aphan kedamtang Zonal Karbi Youth Festival ladak Langpher mate Volongkom Aji along a-video si nangpaklang ponpo. Neli alam abangke video abang edit apor avedetlo, amatsi pini abang asapso apor chelonglo lapen apor pachetonlo, lasi abang video nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli bor-ilo lapen nanglitum athengno an vanglo. Neli alam abangke lapulo, neli vlogs along video ka-upload le lok ta ajiding olo, 3 months something mate abat ta dokok thai pu a-date abang neli hadak chelangdamdedet amat chininedetlo, lasi nanglitum langdamlote theklongpo. Neli akesung abang lapusonlo ta nanglitum aphan neli non pu arni anta nangche-share longlelang lapen chepachini longlelang. Alam abangke lasonlo, neli halaso video selamlo, birthday vlogs labang last lo, ladet pen neli HS second year ahut lang halaso ahut abang. HS second year exam ta nanglepo pulo, lasi neli mathalo exam detsi video selam pinpo pulo lapen pu lapen vangbom vangbomlo, lapu exam ta avedetlo lapen neli abang keso sitame cholongloklo, keso 1.5 months sose chot ma 2 months pu atenglo jo, langdamlote lapu-an keso cholongloklo lapen video abang sitame nanglitum aphan nangvanpi longledetlo, nangpaklangpi longledetlo. Neli ning duk-olo sitame pini abangke nanglitum ahirjume lapen anam ahirjume pen neli keso ta melo lapen nanglitum athengno an vanglo, nanglitum pen chingki chethan longlo, labang ning aronglo. Lasi non abangke neli halaso alam neli keso lahai alam apot abangke mo kaprek arni si neli apor mesen ahut asonsi nanglitum aphan nangchethan plerpo. Pini abangke lapu-an mane asapso thihek pensi nanglitum aphan nangthan chotlo. Lasi la ZKYF a-video abangsi pini abangke nangpaklang pon rongpo. Lasi labang le nanglangdunnon lapen jongsi nanglitum video kelang pen langmesen pulo tangte like pinon, comment pinon lapen un ani share iknon, pachethak iknon. Lasi tangte non abangke la ZKYF a-video le nanglangdun thunon, ladak Volongkom Aji a-video abang. De, tangte non abangke chengphit lonang, to nanglangdun pinon. Nanglangdun bomnon, non abangke mane labangso donri kangpu ponpo. Nolomso pen lote labangso donri kangpu sitame thek pon longpo. Lasi labang le ko langdun thunon. Kechengsi arni, ilitum 29 abangke Zonal Karbi Youth Festival Volongkom Aji pachu aklam along pini kechengsi asai angdeng lake itum donri kangpu, lasi labangso kangpuji aphan ilitum kachopha pon alohi Sir Monjit Terang, Bokolia Police Station athana OC lo, lasi alangliphan ilitum aphan pen kedo apo pen karcho-i aphansi choningri iklo. Lapen ilitum labangso a-festival mesen pen kechunji aphan ilitum aphan labangso donri nangpupo pusi neli alangliphan sai angdeng arpu piponlo. Labangso donri kangpu along alangliphan ilitum ahirjume kipiji kenangsot, lasi alangliphan ithi thini kihek pen pusitame kaningje aphansi neli choningri pon iklo. Aphrangsi, dak Volongkom Aji pathu aklam along chetong, jutang jubat kachinghon Karbi do-an rat atum aphan neli ahin pen kardom pajir iklo, kardom. Ako dak Langpher Festival, Zonal Festival Committee atum neliphan laso Longri Kangpu avar asai nangkepek apot ning angkong pen alanglitum aphan chorolo. Ako laso Riso Nimso Rong Aje kemesen pen kechunji aphan Arnam along hirjume hangsi pini neli dak Longri Kangpu lo. Choro paro, alangli labangso asai ilitum aphan ipachun un-edetpo, lapen ilitum labangso ahavar arong aje along beset pen ali racham pen pachunji labangso asai alanglitum aphan Arnam hirjume nangkehang apot ilitum ta suri suri alangli aphan kardom pajirilo, lapen alangli puthot lason athak si jutang aphan kecherap doverji aphansi ilitum ning thepon-iklo. Choro paro, kardom. Malomso pen pulotangte, Terang Kangpu, Terang ahem Kangpu, Police Station OC akehai sar, Terang Ting, lasi video abang langdun bomlo, nangpaklang pon thu bompo. Along nangkedun, nonsepo, nonsepi, duhuidi, duhuijang, aklem angphar, mate riso ejang, nanglitum. Lake lo, Volongkom Aji Pathu Aklam, pining ingdeng 80 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, ladak Volongkom Aji Pathu Aklam lasi, Langpher KCS pen ke, lasi video abang lapu nanglangdun bomlo. Lasi video langmesen pulote like pinon, comment pinon, lapen non-an ke share non. Si alam abang ke neli vlogs ta avepinlo. Miss ZKYF Langpher, mate neli itum Langpher angkang along sitame neli Raji Kimi Nai mate apun achak kechoklim labangso Raji Kimi anim sopi kangvai sitame itum pining ve labangso Rurang Sila Sarpo ahongjai alongsi chepate ponpo. Lasi chininedetlo. Itum Langpher angkang mate Langpher pen angkang pen akaprek video kepipe pin alam abang lapusonlo. Jutang chinghon raprap, jutang kachinghon Karbi arat, exam dopo polomlo, exam chengpo polomlo, exam dodet si neli video pithu pu laso, hirbangpi, pen chenglok riso ejang kebi kethi aklim lapen det pen nathu abang ke exam ta avedetlo, lapen neli sitame keso cholongloklo, 1.5 months. Neli pilo mane, keso nai-an ke keso laplo lasi. Neli video mane pilongledetlo lapen nanglitum pen chetonglongledetlo. Lasi puthot pini abang ke neli keso ta melo lapen nanglitum ahirjume pen ilitum chetong pilong arongpiklo. Lasi video abang langdun bomlo, nanglitum aphan non-an neli paklang pon bompo. Lasi tangte non abang ke lapu ladak playground mate labangso Terang ahem Kangpu along. aklam labangso Langpher mate Volongkom Aji Pathu aklam along ZKYF kedo adim along le nanglang.